kunika ithemba amaKristu ngale mini uJohane amaKristu aye phansi kwentshutshiso ngoba ndakunakala lento yobuKristu wayesithi utata ondizalayo ayikokuhlala ebhotolweni unabele ejemini lento yobuKristu inamathuba tata isikhulumo ikukhwebeshela intshaba lento yobuKristu into abangela loo nto ngamazwi ayethethwe nguYesu xa wayencokola nabo kwivangeli kaMateyu isahluko sesi-5 wathi xa iqukumbela imfushumayelo sentabeni wathi ninoyolo nina xa bathe banitshutshisa bathetha zonke izinto ezikhohlakeleyo bexoka ngenxa yam wathi vuyani nigcobe kunene ngoba umvuzo wenu mkhulu emazulwini. Bantwana katata uMagada uyambile naye utata indlela apha emhlabeni wayihamba le ndlela ngoba le ndlela inento zayo wade wahlahlwa ngamaphara elilizwe. Utata uMagada umntanangasebe langathe ngenxa yamaphara omhlaba baciba bazibile uthi kabalisayo utata uMagada wavelinye liphara lisithi masimgabhuza amehlo kodwa bancedana bebonke singathini na uyazi indlela ndivu indlela ndivu ubomi ndivu inyaniso okhonyanye osayo engezi nga uyesu Yesu ndlela ngokulakona phakade. Utata uMagada tata waphathelwa yiNetflix ngamadoda abashukile waphathelwa Netflix asakhumbule kahle ngoba kulo nyaka kuphele kodwa wanelizwi elithi xa ethetha bandonwabe ngale minyaka ngifuna ukwaphungathi wenza nalala ngayo yodwa angasifuna ezinye izinto ezincedwa akangangendlela ebethanda ngecawa ndimxelele bashwenza kuyabanda kaloku susa leyo mbatha le athi hayi man fonto iphi ndithi nansi athi funeke ndiyibeke le fisi uthe ke utata uMagada xa ezawuhamba le flisi tata uzayicela yondlala laa nto beyenza ifunile lesifubeni sakhe akombiza umntu ozawuba ngumshumeli ekhaya uzawuzisebenzela le nto bamna ndibonela uba ngumshumayeli ndizawuzisebenzela ngokwam le nto andizothi le flisi uzawusheka kum akho nto ndidibanisa nale nto akho mntu ekhaya imdibanisa nale nto umntu wale nto umntwini mayimke nayo akakho umuntu onophinda asheke nale flisi because lena into iyasetyenzela ayithengiswa venkileni. In loving memory of our beloved father and grandfather Hombi Letman, born on the 15th of September 1952, died on the 7th of June 2026, buried on the 13th of June 2026, Phumla ngoXolo Zila Mkhonto Shwemeli Makho.